السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي الكرام، مرحبا بكم من جديد على مدونة formation réseau informatique. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا l'installation et la configuration ديال ال serveur Samba بالنسبة ل Fedora 13. Donc قبل ما نبداو، شنو هو ال serveur Samba ولا شنو هي الغاية بعدا من هذا ال protocole Samba؟ Donc ال protocole Samba، الغاية الاساسية منه بصفة عامة هو انه كيدير لينا ال partage من واحد la machine اللي كتخدم système Linux بحال Fedora 13 وما بين machine اللي كتخدم ب système Windows. Donc بلا ما نطول عليكم، نبداو على بركة الله. اذا نمشيو لل terminal، ici le mot de passe. Donc ça marche. Donc اول حاجة قبل ما نديرو l'installation ديال سامبا، اول حاجة هي la configuration ديال la carte réseau، نفيريفيو واش واخده une adresse IP ولا لا. Donc l'adresse IP اللي عطيتها انا 192 168 10 1، ال passerelle par défaut 192 168 10 1. Donc ça marche. ندوزو l'installation ديال Samba، rpm-i vh/. Donc بالنسبة لل package Samba راه déjà كتكون في l'image ديال Fedora. Donc كنعطيها le chemin باش ناكسيدي لها. Donc media package puis Samba. Donc هنا ندير tabulation، نزيد tabulation واحدة اخرى، كيعطيني كاع les Samba اللي كاينين. Donc انا غادي نانستالي السامبا الاولى، ندير 3.5.2 tabulation، donc puis ندير entrée. Donc le package est bien installé. Puis غادي ندوز باش غادي نكري واحد dossier partage ونعطيه l'autorisation. Donc باش نكريو un dossier، mkdir /partage، entrée. Puis غادي نعطيوه toutes les autorisations، chmod 777 /partage، puis entrée. من بعد غادي نكري واحد ال utilisateur، useradd، غادي نسميه par exemple غاني، user غاني. Donc غادي نعطيه ال mot de passe ب la commande smb password -a غاني، entrée. Donc كيطلب مني mot de passe اللي نعطيه، entrée. Donc ça marche. Donc انا من بعد غادي نمشي نفتح ال fichier اللي غادي ندير فيه la configuration. Donc le fichier جاي، donc le chemin ديالو جا في etc/samba/smb.conf espace accolade conf. Donc قلنا accolade، donc هذا هو ال chemin ديالو. Donc هذا هو le fichier. انا غادي نجي لهاد la partie هادي workgroup. Donc انا بالنسبة لل workgroup يعني كنعطيو le nom ديال ال groupe ديال ال travail اللي غادي نعطيه هنا workgroup. غادي نجي لهنا donc server string، يعني le nom ديال ال serveur، عطية. Par exemple Ali NetBIOS name، يعني le nom ديال هاد la machine في ال réseau. Donc ندير له علي. Puis l'interface نعطيوه l'adresse IP ديال هاد la machine اللي هي ال serveur. Donc 192 168 donc 10 كون dix هنا. Donc ندير لها /24. Puis قالك host allow، host allow كنعطيوه l'adresse ديال ال réseau كامل. Donc 10 point. Puis غادي نهبط هنا كنكوبي هاد la partie باش ندير فيها la configuration ديالي، contrôle V. Donc بالنسبة لهنا غادي نعطي le nom ديال ال partage، par exemple غاني partage. ال comment يعني le commentaire اللي بغيتي نتا، ندير له mon partage. ال path يعني le chemin ديال ال dossier partage. Partage. بالنسبة لل browsable، browsable يعني هاد ال dossier partage واش غادي يكون caché ولا visible بالنسبة لل client. Donc انا غادي نعطيه yes، c'est-à-dire غادي يكون visible. ال ghost ما نحتاجوش. غادي نجي لل write، ال writable يعني ان ال client واش يمكن له يدير les modifications في هاد ال dossier partage بحال lecture et l'écriture. Donc نعطيه yes، نعطيه l'autorisation. Printable نحتاجوهاش. Donc ندير public yes. Donc contrôle S، خرجوا. Donc من بعد غادي نمشيو نديزاكتيفيو ال pare-feu باش يقدر ال client ياكسيدي لهاد ال dossier partage. Donc fermer، mot de passe، قلب على الصامبا هنا، ها هو. Puis appliquer، oui. غادي نرجعو لل système وغادي نمشيو لل SELinux، SELinux management. Donc بالنسبة لل SELinux management غنعطيوه permissif. Donc ال mot de passe، donc ها هو قالك ال mode de protection حنا نعطيوه permissif، et هنا permissif بعد خرجو. Donc غنديرو la commande service smb restart باش نيكزيكوتيو هاد la configuration اللي درنا في السامبا. Donc entrée، غادي نرجع entrée، ça marche. دابا نمشيو نتيستيو ولا بعدا نكريو واحد ال fichier في dossier partage جديد /partage، par exemple test 1 entrée. Bonjour tout. Bonjour tout le monde. رجو. Donc اول حاجة l'invite de commande، نشوفو واش دايز ال ping على l'adresse 192.168.10.1، entrée. Donc ça marche، راه كاينه la réponse. خرجو. Donc نجيو démarrer، exécuter. ها هي، puis OK. Donc هنا كيطلب منا le nom ديال l'utilisateur اللي déjà كريناه، donc هي غاني، ال mot de passe، entrée. Donc ça marche. هذا هو ال dossier partage ديالنا. نفتحو هاد ال fichier، bon حتى هكا، ouvrir، bonjour tout le monde. Donc كما كيبان لنا هنا كلشي راه دايز، ça marche. Donc غادي نمشيو par exemple نسميو test 2، نفتحو ال fichier، لا merci de votre attention. كنرجعو Fedora. Donc هنا غادي نديرو ls. Donc كاين deux fichiers، test 1، test 2. Donc نفتحو test 1، test 2 عفوا، gedit /partage test2.txt، entrée. Merci de votre attention. Donc كما كتشوفوا احبائي الكرام، الى هنا نكون وصلنا الى نهاية الحلقه. كنتمنى تكون عجبتكم هذه الحلقة، وشكرا. الى حلقة اخرى، كان معكم علي من مدونات formation réseau informatique، والى اللقاء.